Бон дара, бакъдерг дийча, бон дара, халкъана махках оьшуш хилар. Аса-м, хьалха мартан и Дими Ӏумар, и дуьххьара и пондар, со цӀера Алхан-Юртара ву, Урус-Мартановски район чу йогӀуш йолу. Цу юьртахь зуда ялийначохь, сан 9-10 шо долчу хенахь Дими Ӏумар валийна, и пондар локхуш байна, цунах безам бахана, тхан нана яра пондар локхуш. Лам дугӀура ас, и цхьа даго безаш цхьа тӀе ца оцура суна пондар Ӏамор бара аьлла. Лам дугӀура ас, цхьа тӀе гӀертара ас пондарна. Ну, Дими Ӏумар локхуш и пондар байча, полная отдача а йолуш. А метта дагах кхеттара пондар, эцу Ӏамо волавелира сан пондар. ХӀара пондар. Сайна лакха а локхуш Ӏийр ву со аьлла вара, хьо пондарца болх бийр бу аьлла дагахь вацара, ну, школехь дуьйна гӀар а ваьлла, школехь дом культурашкахь, участник самодеятельности, иштта хьавеара со, юха цул тӀаьхьа кхин цара ца вуьтуш, хӀара болх беш ву культурехь. Иштта Ӏаламе веача хӀара пондар чӀогӀа даггара лакха дог дохий? Делахь, вай хӀокху махка Ӏалам гича хаза ма хета. Амма нехан санна хаза мохк ма бу, дика мохк ма бу, вай санна мохк бан а ма бац, бакъдерг дийцича. Пондар дог догӀу, цхьацца байт ала дог догӀу. Делахь, хӀара Ӏалам гича, хаза йоьдуш байт гича, хаза локхуш. Адамийн цхьа жимма са паргӀатде дацар техьа? Адамийн ойла дахар тӀе йоьрзур яцар техьа? Диканна тӀе йоьрзур яцар техьа? Иман совде дацар техьа бохуш, лелаш ву со-м дукха верг. Делахь, Ӏалам хӀара нохчийн байт цхьаьна йолуш ю хӀара. Цхьаьна йолуш. ХӀара далуш дерг вай махкахь, хӀокху вай халкъана Дала мукъалахь, дан гӀерташ вогӀуш массо а, сайх самукъа долуш агӀо елахь, сайх самукъа далийта гӀерташ. ХӀора дан цхьа бахьана лелор ду-кх аса. ХӀокху пондаро хан нехан санна йоккха метта дӀалоцу аса, вай къона тӀаьхье кхиорехь, цаьрга, царна дӀагойтуш ерг хӀара пондар, къоман халхар, пондар, шадерг и къоман юьхь ю и, къоман амал ю и, къоман гӀиллакх ду и. Пондар бовзийтахь, пондар, хӀара байт йовзийтича, вай тӀекхуьуш волу тӀаьхье хаза оьзда гӀиллакхе кхуьу, дика кхуьу, иман чохь кхуьу. А пондар дӀабаьлча, вай къам дац. Пондар дӀабаьлча тӀехь. Дала дика иман чохь хьалакхиавелла вай тӀаьхье. ХӀара пондар бекийла-кх, дечиг пондар, кехат пондар вай махкахь, иза хӀума Дала ша. Вай дохочу хенахь Диме Ӏумар лекха бухуш яра хӀара лекха лаьмнаш. ХӀара байт лаьмнашка хьала а вахана, вайн нахана цхьаболчарна даго хьоьхуш хилла, дохор дуй, дуьтур доций махкахь, дохор дуй. Тхан дена-м хаьа хьо, тхан да-м ялхолгӀачу классехь хилла, вай дохош ду шуна, вай дохош ду шуна бохуш, мохь бетташ урамах уьдучу хенахь, дӀавалахь хьенех, вай мича ду дохош бохуш, ну, цхьаболчарна дагана хаам хилла-кх и дона. Ткъа дог хьоьхуш хилла царна. Иштта аса Диме Ӏумара дӀа а вахана лаьмнашкахь лекхара бохуш дуьйцура хӀара лекха лаьмнаш, хӀара байт. Ну, вайн нах тахана къоман пондар, дешан пондар ца хиллехь, кехат пондар ца хиллехь, тахана вай къам дегнаш лелхаш мегар дарий техьа аьлла. Вай цӀехьанехь, юханехь декъашца гурий техьа бохуша цхьаберш дог диллина хилла. Цхьаберш а пондарца вуьшта и байт олуш, и бала шен Ӏатам дона беш, и балхош и бала. Дала аса ваьхьа собар луш, ницкъ луш, пондаро бахьана долуш Дала. Ша иштта вай дендина махка далийна вай. Пондаро юха дукха дакъа дӀалаьцна. Делахь, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу? Берш бераш ду, Пацкаев Рамзан Ӏамош ду бераш. ХӀара пондар хьаэца аьлча, пондар безаш, пондар локхуш ду бераш дона тахана. Делахь, вай Дала мукъалахь, пондар лакха стаг воцуш тӀаьхье йовр яц Дала мукъалахь. Пондар безаш бу хӀун санна. Цхьацца долу хӀумаш хотта а хотта, ас ган а гойту, кхетахь. Тахана вай колледж ю музыкальный. Ну, колледжехь дерг а, со колледжехь дона цкъа деша дӀа а хӀоьттина, юха закончить ца йира ас иза, но нотный грамота ю и. По слух, музыкальный слух йолуш локхуш бу ас пондар. Ну, и ноташ охьакхойчу оркестр ю, царна тӀаьхьа ма воьду со пондарца. Иштта ю, бакъдерг дийцича. Делахь а, ноташ тӀехь Ӏамош ерг и церан музыкальный колорит цигахь йолу. А вай нохчийн фольклорный колорит, оцу юкъахь йоккха разница ю, и Пацкаев Рамзанна хаьа. Айдамиров СаӀид ву иштта пондар локхуш, тхоьца болх беш ву департамент культуры городской мэрияхь. Царна хаьа, делахь, хӀинца пондарчу бакъдерг дийцича, Рамзана а шена хаьа, цунна Ӏамош бара, и ноташ, ас тӀаьхье иштта цхьа оьрсийн мел колорит бохуш дона, церан говзалла по аккордам, иштта локхуш бу цара пондар. Нохчийн колорит тӀе бойр бу, бакъдерг дийцича. 20 шо, 25 шо хан еза пондарчунна наха ладугӀуш пондар лакха. Нехан даг чу аз кхоьтича, нехан даг чу вуьйлуш пондар лакха. Тахана ваха, уггар тоьлларг, уггар езарг, я машен, я бахам оьцур барахь, я пондар оьцур барахь аьлча, и пондар сайн гӀоьнга бина охьавижа вара-кх со. Суна ца оьшу и бахам. Хьо пондаро деш долу дог дика дуй, хӀара пондар ца хиллехьара, ас хӀара ши тӀом, хӀара баланаш ловр а бацара, аьлла хета суна хетарна, Дала шена дика хуур ду, хьо пондаро чӀогӀа гӀо дина суна, бакъдерг дийцича. Иштта нахана а дона, карийна наха а, нехан а дона, дог-ойла эца гӀерташ дона. Иштта дона, хьан вогӀуш муса Дала мукъалахь.